Nyob zoo ib tsoom niam txiv thiab tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus nawb. Hnub no ces tuaj dav hiaj na yom. Tuaj muaj me ntsis hauj lwm dav hiaj no na. Kuv thaij me ntsis rau peb lub hiaj rau nej saib. Ub, zos thoob dhau tau tos yom. Ob tug zos thoob tsis ntau tau txhua tsheb tod na. Ntawm no yog ntawm công viên Thuam Tsau na yom, peb hiaj Thuam Tsau na. Tau ib ntus xwb tsis tua lawm txawv deb ntau qhov na. Kuv tseem nyob no tos tus yawm yij los ces mus tsev xwb na. Ntawm no cov chaw ua si zoo nkauj kawg yom, xws nej pom no yom. Muaj ib co dab tsi ne yom, ib co khoom ua si rau me nyuam caij ua si ne yom, qhov no na yom. Qhov tej no los tib yam na yom, tib co tsheb no thiab nraim no tsis pom zoo na. Ib pliag saum no ces yuav npaj mus, ib pliag nram kiab ces mus tsev xwb na. Tej no lawv txhos chaw liab pawg lug nej pom no yom. Cov lawv yuav chào mừng ngày một giải phóng miền Nam no na yom. Phóng miền Nam.